Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, де дика хуьлда, де беркате хуьлда, болх мелехь хуьлда. Со ца вевзаш шуна, со Дадаев Муса ву шуна, вай министр сельского хозяйства. Вай шу маза лелош дехна, цхьацца хьовзамаш бу, некъанца дӀабахар маьрша дац аьлла, соьга цхьа шозза-кхузза хьааьллачул тӀаьхьа. Со, ас группе аьлла, со группе чу ваккха аьлла, аьллера шуьга, со тахана шу чу ваьккхина шуьца, Дела реза хуьлда. Аша селхана а, со мара кхайкхина кхайкхамаш, лазамаш, вайн со ладугӀуш ву, хьожуш ву. Тахана ас оперативный штабе чу Даудов Мухьаммадига полностью иза дӀааьлла, мел волу главашка а дӀааьлла. Шаьш некъаца о меттера ду, о меттера дӀабуьгуш бу аьллачул тӀаьхьа, шун новкъа хьовзам хир бац аьлла, и тешалла дина. ТӀаккха шун накъосталла де аьлла, иза омар дина. ТӀаккха главашка шаьш тӀе а вахана, оцу глава района, ша оху меттера хӀара техника хьалаьцна, о метте рапсовое поле тӀе елахь, цу метте юьгуш ю, кху меттера хӀара юьгуш аьлла, шайн аша хьош болу некъ мижахь кхаччалц соцур ву, мижахь хир ву аьлла, аша дӀааьллачунна, шуна муьлххачу агӀора накъосталла дийр ду аьлла, цара и дош делла шуна. Цу тӀаьхьа шайн хаттарш хуьлуш хуьлехь а, хьовзам хуьлуш хуьлехь а, хьан олура аш, вай долчу ницкъ санна, вай иштта сиха катоьхна, сиха нисдийр ду шуна.